ti Masakbayan. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Isagot mi kada kayo ti umuna apaset ti makalawas aserye tayo anapaulwan. Dakas at tarigagay. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Simbangpet ka din ni Ivy nga anak da, bakay? Apay aya nga ibagam nga anak ta, kat anak mo't ni Cristel day nga ubing. Shh! Tangiwat mo. Mga ano da makangagking ka. Kit maduktalan da nga insukat ta iti naggidan kayo ang naganak ni Cristel iti ospital. Maibutak-taklaan day apalimad. Nuag sa o ti kasabwat ta idi a janitor ti ospital. Awanan dito'y day a janitor. Nataysan. Nalipatam sa amod nga ammo ni Amir at ipalimod ta. Tinserag mo katulong ni Cristel. Awan parikot kin ni Amira. Napudno kanyak day agayim ko. Apay nga ijay pay balay ni Cristel tinagiserkam ken kuha na. Tapno iso ti panakamatata ijay dakkel abalay. Tapno ibaga na ti amin ang mapaspasamak iti pudno nga anak ta, ani Chloe. Jack kayat ti maris ti kurtina, kan abong ti kama ijay silid ko. Sukatan! Apay kadiasaan mo akayat. Napintas mo ti maris na ti kuna. Napintas siguro itikaskan ka abakat. Ngam Jack kayat. Anya ka di amaris ti kayat mo, senyorita. Mangpili ka itinaranyag amaris. Saan kat atinalitam? Saan nakabakat? Tapno kas di ti maris ti kwartok? Alangarod tayo naksukatan, senyorita. Darasam, takayat kong tagin na. Wan, senyorita. Ay, nagalas kat ti ugali ti anak ti gayem ko na ni Mia. Kasano nga tamat ti pudno nga anak ni Madam Cristel nga adda iti puder ni Mia. Imbag tasimangpet kan. Nakasakdo ka din iti pagdigos ko. Jay pa'y pagluto ti sinakdok nana. Agsubliak a sumakdo na makaluto ak. Agawaam, tamaladawak ijay pagkankanta aklab. Wan nanang, mabiit laang. Ivy! Ingkaman gumatang iti sigarilyo. Darasam! Mabiit laang taglutluto ak pa'y tatang. Inkakid din! Tawan ti sigarilyo. Saan ka manan nga? Pambar! Jak pa'y nakasakdo iti digos ni nanang. Awan ti ado pambar! Mapankan no, di mo kaya masipad ka. Sige. Owan tatang, mapanakon. Apay nga taadyak madisiplinaan jay anak ta. Adu ti madi akababalin na. Betamat nga rin ti parikot ko. Nakurang iti respeto. Ken ipilit namin na kayat na. Kanayon kumat abagbagaan. Ang kagura na ti mabagaan. Saan amaanawa iti madi nga ugali na. Awan mo tikas dyan kadagiti kakabsat ko. Natulnog kami matamin. Uray da kami mat nga agkakabsat. Awan mat ti bastos. Ay mo rin kasta. Di ta maumamang bagbagakan ko na. Anya pa'y ngay no di kasta. Pagrebengan ta ti mamagbaliw kan kuana. Gusto ta nagkita ta dito'y tiyandaan. Kumusta ni Chloe ijay dakkel abalay? Nasaya at mat. Kanayon abagbagaan da Madam Cristel. Madilat tama ti kababalin na. Saan akasta ti kayat ko amamuan? Nuit itadamot laang amin akasapulan na. Ay uwan, agbibig akas labak na. Kasanumat ti ubingay nga da iti puder mo. Itad mo kadimat amin na kasapulan na. Nambarak, saan ko mat nga anak? Kaya't mo asawan. Saan mo nga ibilbilang nga anak? Ay saan mon adamagan? Iso nga inser ka ijay abalay akas katulong. Tapno maasikasom anaimbag ni Chloe. Asikaswag man. Ngam maminsan, aglablabas man. Di mo man ibagbaga ti kasta. Siyak tinangirikomenda ka ijay abalay. Masapon nga aramidam ti trabahom. Aramidag man. Rumbang lang.
Tanusan, amumon ti aramidakan ka. Ha? Amunak, Amira. Ha? Ditakan. Nagdakas katigayam ko. Kapo iti ayat na anasaya at ti masakbayan ti anak na. Nang tulag iti kasabwat na iti ospital, anang isukat iti anak na, iti anak ti kinagiddan na anaganak, ani Madam Cristel. Nagsabat kami kin ni Amira ijay tiyandaan. Mayat kano ti sasaadan ni Chloe nga anak ta ijay dakalabalay. Madamag ko man gayam. Anya ti kang runa na makagapo, no apay adakkel ti guram kan ni Cristel. Ado ti kagurak iti dayjay a Cristel. Inapiunak iti ado abanag. Mangibaga ka man nga ro, no anya launay ti kaguram kinkwana. No apay nga isupay abak nang tinagbalin a valedictorian. No siya kuma. Libre kumamat ti panagadal ko iti kolehiyo. Ita, jak nagkolehiyo, tawan pagadal ko. Mabalin mo mit ko matinag kolehiyo idi, nakaurnong ka iti pagadal mo. Saan laday ta? Crush ko idi ni Jake tabaknang. Ngam isumanan tinangagaw iti ay-ayatan. Kayat mo asawan ni Jake ti ayatan? Idi day jay. Ngam inayat ka man nga uray saan ka baknang. Impagarop mo abak nangak. Ta impakitak king ka, ti inhabak ko iti sugal. Wan nga rod. Kunak no baknang ka. Ngam saan mat gayam. Nauma akon iti TV iti kwarto. Pati iti katrik. Kayat ko, jay king size anapuskol ti kutsyon na. Anya pa lang ti sa pulom iti katrim ayay. May samat iti kwartom. Papa, naka-order akon iti online. Bayadan nyo no mai-deliver ditoy. Ah. Apay nag-order ka, di mo pa inyo man kanyak, iha. Iso nga rod nga ibagbaga akon. Basta, nalpasan nga yung order ko. No diyo kayat, agpasugnutak, agtalawak. Hanya kalakid din aya, iha. Saan kumamat aday ta agtalaw, ti kanayon mo nga ibaga. No diyo tungpalan ti kayat ko. Talagang aramidak na ita. Malalala, sige. Matungpal ti kayat mo. Tungpalan nyo matlagayam. Ngam ado pa'y lang asermon nyo. Kitaan niyo ti grades ko, nanang. Nagngangato. Saan ko pa'y amasango akitaan? Aywan gayam. Nalaing ka kadingag kanta. Agkanta? Awan asam ko nga agkanta, nanang. Kayat ko ti agripaso kadagiti leksyon ko. Ay na, isuntumit lang adi ka makapagtuloy iti kolehiyo. Tawan kwarta pagadal mo. Agtuloy ako mga agadal, nanang. Kayat ko ti makaturpos iti kolehiyo. Agyaman ka kiti kapag adalin ka pa'y iti high school. No addala ko madakkel a kwarta, kat ijay ka kumapag-adalan ni Chloe. Tapno makitam, no nalaing no san. Chloe? Jay ka di maarte nga agad-adal iti pribado a pagadalan, iti asidag ti pagad-adalan mi? Apay amarte ako nam. Di ka man agsasao iti maibusor kan kwa na. Kanayon nga itulod ti kutsi. Ngam nagalas ka no mati ugali na. Ado ti masuron kan kwa na. Kasano ko mga amom? Ado ti gayem ko iti pagad-adalan na, nanang. Ibagbagada kanyak. Amaarte ka no. Suberbiyada ka no. Apay nakabisuot ka. Anya ka diti parikot. Magsagana ka, tamadamdama, sikandag kanta. Masurunak iti imbaga ni Ivy. Nga ado ka no ti masuron kin ni Chloe ijay pagadalanda. Apay ko makakasurunda. Apalanda ka diti, kinapaknang na. Nalabi ta kasta. No saan ko maanangin na ijay pagad-adalan na. Ijay ko mga agadal ni Ivy.
Tapno makita na amin ang mapasamak iti anak ko ijay. Sayang lang ti pagmatrikula na ijay. Bagi iti pagadalan na talibre. Pampubliko a pagadalan. Padasag tuman ti mapan ijay asidag ti pagadalan da. Tapno makita ko manmet ti anak ko. Hintanto iti kantin iti asidig-tigay ti pagadalan na pagitultuludan ti driver da. Aday tantikot siya amang itultulod kin ni Chloe iti pagadalan. Umasidig ta itigay. Tapno makita ta ti anak ta. O sige. Yawat mo man tibag ko, si ka driver? Saan ka nga agbayag-bayag? Aday ta ma'am. Hello, napintas abalasang. Ha? Asino ka? Saan ka nga mo? Siyak ni Mia. Isumat ni Juancho. Ti asawa. Awan ti amok nga agnagan iti Mia ken Juancho. Di kay mangsinga ta umunagak iti gate. Aglisi kayo? Nay. Imudagan itigay. Di nataingkan ka no? Gaputa di natapay am mo ti anak na. Agbaliw to. Nanang, ayun ti balon ko, tamapana ko ni Iji pagadalan. Awan kwarta. Uray sumardeng kan nga agadal. Diyak kaya ti sumaritang nanang. Sayang, no diyak ituloy. Mapagtuloy mo nga rod ti bagbagem kat awan nga rod kwartak. Magmagna ako na mapan Iji pagadalan, nanang. Mabalin mo matgayam ti magna. Apay adumawat ka pay lang iti kwarta. Ha? Sige, nanang. Inakon. Amangan nga min numaladawak. Yalaan nak pa iti danom tamakay inuma. Darasam! Apay akas di nanang kanyak. Sipo daw bingak. Diyak pa'y narik na ti panangipatag na kanyak. Anak dak nga to. Wano, inampun daklaang. No inampun daklaang. Asino nga ron tipod na adadakal ko. Pudno nga dati adap ko. Asaan dak nga anak, danaanang. Apaya ka na yung kanaliday, Ivy. Mabalin ka di nga ibagam kanyak ti parikot mo. Parikot ti pamilya mi daytoy, Dave. Apay, nagsina dagiti dadakkel mo? Saan? Jak marik na ti panangipatag dananang ko kanyak. Ha? Ibagapay ni nanang ko. Asaan na kanon nga agtuloy iti kolehiyo. Ay, sayang no saan ka ngagtuloy? Sikapay mo't nga rod ti kalaingan iti klase tayo. Parikot ko ti aramatak inton ang kolehiyo, Mala, bayan, ibagak ka ni daddy. Alaan da kanto amay sa kadagiti working student iti universidad nga yan na. Tapno agtuloy ka matlaang, Ivy. Ay, agpaiso ka di. Pangaasim man, Dave. Tulungan na. Awan nam namaag kadatatang kan nanang. Apay ako managnakay ti salas. Kat ada pang panunutag. Ay, agdaldalusak, senyorita. Anya ayat ti pampanunutam? No, ibagakan ka. Masong batam nga ta, ti damaga? Kasano nga amok kat di mo pa'y matimbaga. Amom ka di? No asino, dagiti agnagan iti Mia kan Juancho? Anya? Mia ken Juancho kunam? Tulang ka ka di? Siguro, amom dagiti. Husto ak ka di? Ay, sa anak pa asigurado, no, amok ko no saan. Apay nga rod anas daw, kaidimbaga. Ay, kwa? Kasla nang nangag ko nga minday ta nagnagan. Amo ano, isuda tinakdakamatam. Pumanaw ka man langan dito'y. Awan sirbin, di mo matlagayan masungbatan ti damdamaga. Amira, Mia, Juancho! nakaluto ka ka din?
Anya dyan balikas kon. Apay damiya kan Juancho. Ay, iso dati pampanunutag, itay nagsao ka, iso anay balikas ko tinaganda, madam. Kapin anong gayam ni Mia? Iso tinangirekomendakan ka dito balay akas katulong ko. Ay, medyo adayumatkit din, madam. Ngam, agayam kami nga men. Oh, kumusta damot nga taitan? Agpada kamin samet nga agmay-may sa ti anak mi. Nasa una idinagkita kami idi. Anyapay, dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di uliwayan adenggen, ti tuloy, ti makalawas a serye tayo anapauluan. Dakes at tarigagay, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero Nalika, ken itimot direksyon ni Virgie Peclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo TMPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Napalabas, nadungod a Cristel ken Jake iti impagarupda nga anak da ani Chloe. Sigud nga agkaadalan da Mia ken Cristel. Ado dagiti banag nga inapapalan ni Mia ken ni Cristel. Linagipmet da Mia ken Juancho tinapalabas iti maladaga da Ivy ken Chloe. Aga po iti dakes at tarigagay. Pinagsinno kat da Mia ken ti kasabwat na tiname tag dagiti maladaga iti ospital asaan nga ammo ni Cristel. Inaramid ni Mia daytoy. Tapno ti anak na ti mairanod iti kinabaknang da Cristel. Itagagayem, denggen nyo tituloy ti makalawas a serye tayo anapauluan. Dakes at tarigagay. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Medyo adayumatkit din, madam. Ngam, agayam kami nga men. Kumusta damot nga taitan? Agpada kamin samet, amay may salang ti anak na. Nasa una, idinagkita kami idi. Ay, uwan, madam. May samot ti anak da Mia ken Juanchong. Pagad-adalan nga tamet ti anak da. Iti pampubliko a pagadalan, madam. Idintutan ni Chloe nga anak yu ket iti pribado a pagadalan. At dala parikot ko ken ni Chloe. Adda kapkapsot na iti pagadalan. Idintuta kanayon as siyak ti kalaingan, idi siyak ti agad-adal. Nalaing mo dya anak da, madam. Amangan no valedictorian into naggraduar da. Kasta ka di? Imbag man? Nagrigat ti agripaso iti leksyon. Agsardelaksan nga agadal, mama. Kasano nga ammom to nga imanihar ti negosyo, no di ka agadal, iha. Ipamanihar tayo iti sabali, mama. Numadlaw ti mabayadan amang imaninghar nga awan ti ammom. Lukwanda ka. Ibagada a bankrupt, uray no isuda ti mang bankrupt iti negosyo. Apay ngamin asa anak analaing. Oh, nalaing kami mo't adwakan ni papam. Idi da kami ti agad-adal. Angam, apay asa anak nga imala kada kayo. Ano samlat ta ti agripaso anak ko? Kaasi ti awan adal na.
Asino pa'y ti mangimanihar iti negosyo, no awan kami. Nalaing ko mga agkanta mo ni Ivy, tapagkantain ta iti club. Wano saan? Pagsalaak sa. Nalaing ka di ngagsala. Agpractice ko mga rod ngagsala, tapno pagsalain ta. Mayat sa nga agpaiso, nagsursuro nga agsala. Ibagak man gayam kan kwa na inton sumangpat. Datati mangala iti sweldo na, no agsala. Wala. Apay nga italaang analagip ta daytoy. Suruan ta nga agsala ti nga. Ang mga no di namad kayat ti agsala. Saan ati kayat na ti masuro? Natorturoy ta pay laeng ngam iso. Dave, naibagam ka di ka ni Daddy, ti maipapan iti pa nag-working student ko. Wen, imbaga, ken na ibaga kasi kati kalayangan iti pagadalan tayo. Matulungan na ka di ni Daddy. Wen ka no? Iti library ti pagyanam. Tumulong ka iti library ti pagadalan. Ay, agyaman na. Sapay ko matagadalak matlaang. No kano si kati makaala iti umuna pa madayaw. Free tuition ka kano. Adapay allowance mo. No agtrabaho ka iti library. Ikagumaak ti makaala iti umuna pa madayaw. Talaga akayat ko ti makaadal. Wen tasayang ti kinalaing mo. Ay, wen gayam. Sa balyak man ti salitaan. Anyang iti trabaho ni nanang kantatang mo. Singer iti club ni Nanang. Bouncer mo't ni Tatang. Singer ken bouncer? Wan. Naranggas da kanyak. Ha? At daatap ko asaan dak apod no nga anak. Amangan no ang punda ka. No saan ta ko mga anak ni Chloe, sumuko ako man. Adungag paiso dagiti ugali na makapadismaya. Uray ka disika, kat maupay ka, no dadduma. Jagilibak day ta, Cristel. Saan arumbang asumuko ta? Day tangarod kat, anak ta ni Chloe. Isu nga anusan ta nga isuro, tapno mabaliwan ti madi akababalin na. Gusto tinakunam, Cristel. Kaslawan ti pagbaliwan na. Tasa na nakaramraman, iti uray anya na sakit. Ipilit namin na kayat na. Malidayanak no kasdi abagbagaak, ngam di nakmot italtalak. Oh, anya nga tati masakbayan na. Tadi namot ammo adumngag iti patigmaan. Day tatirigat na, no ti anak kitsan adumngag. Talaga asukir ni Chloe. Ti kayat na, ket maitid amin dagiti kidawon na. Nasaya at tadakan si ka babae. Agpraktis ka man kit ding agsala. Tadakkel ti sweldo ti agsala iti club. Anya? Ay, Nanang, awan arapaap kong agsala iti club. Kayat ko ti makaadal. Saan ka di nga imbagak nga awan pagadal mo? At dangarot mang tulong kanyak, Nanang. Kasano ko ba? Pagadalan na ka, day tayo bagbagam? Nulakat siya ti makagunod iti umuna pa madayaw. Awan bayadak iti pagadalan. Kan agtrabaho ak iti library, tapno da allowance ko. Adal! Imbag ko man no pakairanudan mi day ta adal ni bagbagam. Diyo ka di kayat ang makaturpusak, Nanang. Siyak to ti sarikad-kad yun, no nakapsot kay ton. Nga mabayag pay day ta, manupay atawan. No agsala ka, adan kwarta adagos. Pangasiyo ko man, Nanang. Kuno sadya ka mo tagsala. Sana balit ang trabaho akmat diti balay. Trabaho amin. Ne, naliday ka man Ivy. Anya man ang ti parikot mo? Pilitin nak ni Nanang agsala iti club. Puno sadya kaya tagsala ijay. Iti day tang inaramid ni nanang mo. Amangan no,
Pudno adi na ka anak. Pag ko na anak ni nanang ko. Ti ina. Di na kaya't amay sagmak ti anak na. Angam ni nanang mo. Isungot ti mga sagmak kang ka. Gapulang iti kwarta. Agpayson sa ti kunam. Jagpay pulos na rek na, ti panangi patagda kanyak. Awan ka diti mo makabagyam, mabalin mo apagkamangan. Jak nagdamdamag. Taagong at daadagos. No adadamagag kadakwada. Kanayon daan nakaturog no daday jibalay. Siyak ti para trabaho ijibalay mi. Kaasi kamat nga rod no kasta. Awan klase yu ita. Papanam ka day? Apay adamagam. Siyak ti amo. Katulong ka laang. Tapno amok ti ibagak no damagan damadam tinapanam Aglisi ka. Ay, Tamag na. Saan kang agmatider dita? Dita ka man laangan. ay anya ngay ti ibagak kadamam anapanam? Basta inak agpasyang. Awat ti masnop apapanan mi kadagiti babarkadak. Anya ngay ti oras sumangpet ka, senyorita. Sumangpetak no kay kayat ko. Tsak amo no anya nga oras. Agsala ka dimot lang ni Ivy. Isupay ti maswildo na. Kinasaritak ti danga. Ngam di nakat kayatan. Ay, sana ti kayat na ti masurot Agadal ti kayat na. Nakuna na nga inton lakay kan bakit na. Iso kano ti agbalin asarikad ta. Damot kiti kalintikan na. Ang nung nataangan tanto, kaya't kadipay ni Ivy, ti mga sikaso kadata. Bayam, takasaritak tumanan. Imbang ta nagsarak tamanan dito'y tiyandaan. Anya ti baro ang maipadamag mo. Madilat ta ti kababalin ni Chloe. Madisdismaya pa yun ni Madam Cristel. Anya ti kayat mo asawan iti madisdismaya. Nangag ko ti saritaan da. Nga uray bagbagaan da kanaw. Kat saan na kano nga ammo ti dumngag iti pamagbaga. Ngam itadamot la amin dagiti kidkidawan na. Ito damen. Saan damot nga imimutan? Ngam aglablabas at talaga ni Senyorita Chloe. Pagkulaamat nga glablabas. Ipilit na amin na kayat na. Kas kumaitay pimanaw. Dinamag ko no papanan na. Tapno amok no anya ti ibagak kada Madam Cristel. Papanan na ka no? Awan ka no matimasnop a papanan na. Pimanaw latan adi na imbaga ti papanan na. Ay, ala. Itad ko kan ka ti cellphone number ko. Ibagam kanyak no sumangpat. Napanan ni Chloe. Malaman nga mawanpay. Damdamagak itay ngam di namat ibaga sir. Awan ka no ti masnop a papanan na. Apay asino ti kadwana. Di namat imbaga sir. Kinasurunak pa'y dinagdamagakan ko na. Talaga anatangkenan ti ulo na dayjay nga ubing. Nakarong agpayso ni Senyorita Chloe, sir. Imbala ka ni Mia nga inana. Anyat ko nam. Ay, kwa, sir. Tikunak, kasino nga tati imbalaan na kat nasingpat kayo mat ka ni Madam Cristel? Hello? Nakaawag ka mat. Rabrabiin. Ada ka din ni Chloe. Ay, awan pa'y. Iso ang makapungpungtot ni sir. Apay ngamin adi mo dinamag anaimbag no papanan na. Dinamag ko nga road ngam di na ibaga. Adangam insul-sul pang ni Senyorita Chloe. Di ka man agsao itikas na. Awan ka dita no saan ka nga inrekomenda. Ay, ladingitak. Ngam makitkitak mat ngamen, anasingpet da madam. Ngam jay anak mo ti, ay, jak amo, no apay akas jay. Guston! Awan ka dita no saan agapukin ni Chloe. Wen matkit day. Ngam makitkitak, asaan arumbang ti mapaspasamak. Nikit di Chloe ti asikaswam dita. Di mo baybayan. Sige, tanay, kaslada umay dito'y ayan kaw. Bye! Unay lakit din ni Chloe. Pagdandanagan na ti tao. Adamat cellphone na.
Apay di umawag man lang uno ag text. Sapay rabiin. Napnapanan nangatan. Ay, saan mo't nga rod ama balik nga i-report iti pulis. Tanabit pa'y matngawan. Dumakdakkel ngem ad-addamot asumulsulpan. Kasjay ti tao akanayo na mapampanuinuyan iti kayat na. Alangan mo't asaktan. Wenno saktam. Ang mga ad-adda nga agrebelde. Pangsapsapulan tan nga iti dayjay nga ubing. Anya ti madama. Ada ka din ni Chloe. Ay, awan kanupay nga rod. Makapungtot ka nun ni Jake ko na ni Amira. Saan nga kamkamali ang mangdangran ka ni Chloe? No pagaramidan da iti saan anasaya at ni Chloe. Pagikaruwak mo't ni Ivy. Lakit eh. Ti anak dati palsenta. Usaktan da ni Chloe. Imbagakin ni Amira nga umawang. No kasano? Oras ay. Tapos si kati kumanta. Di ka naglisuot. Ay, imbaglakit din. Tanuado ti agpalakpak no kastang agkanta. Makisayang ti paripot ko. Isungarod ngayon ka kumantan. Tapnosan ang ako na starupan. Anyat orasan. Apay nga itakalaan. Iti balay, iti barkada, papa. Nagkasangay ngamin. Nabartag ka pa'y. Apay. Aramid ka di tilimpyo a babae ti agbartek sa agawid iti dis oras ti rabi. Itala ang mat, papa. Iparityo ka din nagragsakak mat sagpaminsan. Iti dis oras ti rabi. Pagdantanagan ti tao. Apay, di ka man lay mawag. Kasano nga umawagak? Kat madamati happy-happy. Saan nga umnuday ta rason mo? Ala, ingka maturog. Tagsarita ta iti nalapat intun bigat. Maturog, di maturog. Iparityo kiti na mapanak iti balay dagiti babarkadak. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di uliwayan na dinggen, tituloy ti makalawas a serye tayo anapaulwan. Dakes at harigagay, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken iti mga direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo TMPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon agyaman kami itin kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Tinapalapas, nasingpet ken nasaririt ni Ivy iti sidong Damia ken Juancho. Idinto tasadot nga agadal ken maditi kababalin ni Chloe iti sidong da Cristel ken Jake. Gapo iti kinaranggas Damia. Inatap ni Ivy asaan nga isuda ti pudpud no adadakkel na. Kabayatan na. Maupupay da Cristel ken Jake, gapo iti ugali ni Chloe. Iti maysa nga aldaw, rabiin ngem awan paylaeng ni Chloe. Bueno papagayam, denggen nyo tituloy ti makalawas a serye tayo anapaulwan. Dakes at arigagay, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Kat madamati happy-happy. Saan nga umno day tarason mo? Ala, ingka maturugan. Tagsarita ta itinalapat intong bigat. Maturog, ti maturog. Iparit yung kiti na mapanak iti balay, dagiti babarkada. Saan kan asumong bat, tamangan numakaraman ka. Aglablabas kan. Sige, mapanak ko. Sana na maulit da ito apanagawid mo iti disoras ti rabi. Babae ka pa imot nga rod. Kasanun, madadaka sa mapasamakan ka.
iti rabi. Agtalawak man kit di. Mapanak iti balay ti gayam ko. Bayak nga agdanagda amang sapol kanyak. Kita man no di dagdanak no awanak. Inayadak ti pumanaw. Apay day tabag. Papanam, senyorita. Agtal na ka no di mo kaya't asaktan ka. Ay, ibagam no sa dino ti papanam. Amangan no agungat kanyak ti inam. Ulitam man timbagam. Ina, kunam. Ay, mamam, ti kayat ko asawan. Sigurado lakit di asapulan nakakanyak. Agli si kakit di tadalan. Bayam nga agbirok da. Apay gaming nga inong tandak. Sir! Madam! Agreeing kayo! Pimanaw ni Senyorita Chloe! Ano tikino naman ang pimanaw ni Chloe? Wen, sir, igaw-gawid ko ngam di nakintaltalag. Malatawagak amin na koneksyon ko. Tama disable ti credit card. ATM, ken amin ang mabalin na pangirwaran iti kwarta. Kasanon no agbisin. Sana siya ti karkaritan da nga ubing. No pimanaw, diyan mo na ti pagawidan na. Unayan ni Chloe. Agaramid iti saan anasayaat. Ngam isupay ti agpasugnod. Ay, sakit ti ulo ti papay na. Napanakilan. Hanggang kita mantilay na. Hello, Mia. Ada na patod nga ibagak. Adda ka din ni Chloe. Simangpet idirabi anabartag. Pinagungtan ni sir. Imbaga na ngagsarita da kumaita abigat. Nagsarita da ka din. Sinapsapan na ti pimanaw. Di na kayat ti pabagbagaan. Kat, anya ti inaramid dagiti agasawa. Nasuron ni sir. Kat impa-disable na amin ang mabalin apangirwaran ni Chloe iti kwarta. Kasanon no awan kwartana. Inaramid ni sir atap no agawid. Iyawag mo manan kanyak no agawid ni Chloe. Agawid siguro no awan kwartana. Wan, Mia. Dandani tayo nagtorpos. Sigurado asi ka ti makaala iti kaunaan na pamadayaw, Ivy. Sapay ko matakas ta Talaga nga inka gumaak ti amin. Kat babaan iti tulong ni dadim. Makapagtuloyak iti kolehiyo. Agpada iti kurso. Iso nga kaklase ta. Tapno isuro nakto no dodyak mo. Agid dan tantong aginroll. Tapno agpada iti oras kan subject. Sana ko na marigatan ta kakadwat. Oray siya kat agyanak mo iti library. Tapno agkadwata. Agpada tantong nga rod a libraryan. Day tamo timbaga ni daddy. Agkasapulan ka ti universidad iti libraryan. Agyaman ako na iti tulong mo, Dave. Inaramid ko dagitoy. Ta saan lagayam ti pangibilbilangakan ka. Napatag ka iti biyag ko. Anya. Di mo i-chat-chat no awagan ni Chloe. Impaitakan kuha na amin na masapsapol na. Anya pa'y kurang. Awan mo't siguro tida kasama pasamak kan kuana. Taapay asa anak nga agdanag unay. Ura siyakmat. Kasta ti mariknak. Jakmat unay madanagan. Isong awan basol ta iti ipapanaw na. Hanggang kasanon no saanan nga agsubli. Pangalaan na nga iti gastusin na. Gastador nga ubing. Manulang aldaw. Adon ti mabawas iti credit card na. Impa ay tamat amin a pagsayaatan na. Hanggang apay akastoy ti isubad na. Ikak iti pagnakman na. Isu ti pimanaw. Jak pinapanaw. Isu nga muna mat ti pagsubyanan. Ala, agrubat takit din, taintan ija opisina ti negosyo ta. Hello, Amira. Anya ti aramidan dagiti agasawa dita. Napanda ka din nagbirok. Napanda iti opisina. Nang
Nangag ko ti saritaan da. Anya ti saritaan da. Iso kano ti pimanaw, adi da mo pinapanaw. Amo na kanuma ti pagsublian na. Saan da ka di amadanagan? Nangag ko ako na ni Madam Cristel. Nga awan dakas kano ama pasamak na. Taapay kano nga awan mo dadanagan da. Apay kumang awan dadanagan da. Uray ni sir, kastaman ti kunana. Kapungataan, tasaan da nga anak ni Ma'am Chloe. Tangiwat mo. Amangan no adda makangagkan ka. Agmay-may saak ditoy. Intulod ti driver dagiti amok ija opisina. Alangarod. No anya ti mapasamak dita. Padamagan nak, ha? Awan ka di text, no chat ni Chloe kan ka? Awan. Awan tinasakit ang bakrang ko. Isukit di kumura. Kat iso tinakabasol. Burbur chamot kanyak ti kababalin na. No kumamay sa abanag aginatang ko kat isublik. Nga uray di da isubli ti pananggatang ko. Sana nasakit tinakam ko. Pakawanan nakti na marswa. Diyak maawatan. Nuapay anaawanan iti ganas kan ko na. Dakas taka di anaganak. Kaapay nga agpad akas tati marignata. Diyak maawatan. Anak talata ni Chloe. Gapo siguro. Taka na yun asakit tinakam ti ipapay na. Iso akas to'y ti marignata nga agpadpada. Saan ka di nga imay dito balay ni Chloe? Kabayatan tikawan mi. Awan mat sir. Awan mat text, wano chat na. Ada pa'y siguro kwarta na da jay. Kita akma, numaibos ti kwarta na. Saan nga tanga ada sinurutan na a boyfriend na, sir? Do isuti kayat na awan ti pabasulan na. Makitan to no niya ti masakbayan da jay nga ubing asukir. Sana siya ti rumukmakan ko na. Naruwam nga agpaiso ni Senyorita Chloe, sir. Aglablabas. Pudno, tako nam. Ay, napanan na nga ta. Awan samat kabagyan yun dito'y apagkamangan na, sir. Wen, taadayo, ti ayan dagiti kakabagyan mi. Ni Cristel. Tagtagay mo sakit. Ay, Cristel! Ay, bumangon ka! Payakas jay. Apay, anya tinay tagtagainap mo. Kasla nagsublit ti lagip ko. Idi adak iti delivery room. Idi naganakak. Ket, anyat napasamak. Idi impangato ti doktor ti ubing apaman na rimwar. Nakita nga addas iding iti likod ti lapayag na. Nay, kasano ti pan nakakita ako nam? Idi impangato ti doktor ti ubing. Idi igam na ti dapan. Imposipos na. Kat nagkulaidag ti ubing. Nalawag ang nakitak ti siding. Idi kwan, naulawag. Kat jakon amo tinapasamak. Parpar matalag da ita. Awan mo ti kami dinglit Chloe. Kasla saan ko aparpar matalaang. Talaga ang nagsubli ti lagip ko iti naitagtagainap ko. Adda siding iti likod ti lapayag ti inyanak ko nga ubing. Day, nagsapa ka na bimbangon. Katkas lagdardaras ka. Mapanak iti ospital. Masapol adamagak amin anaganak iti day tsa abulan, tawan kan aldaw. Anya? Anyat sasawa mo. Manunatawan tinapalabas. Sigurado nga adda record ti ospital. No asino dagiti kaduak anaganak iti day jay nga aldaw. Wala, makamu ka.
Ay, tapno madalos ang teatat mo, mapan ka. Mangtangdan ta iti mang trabaho amang sapol ka, dagiti a records. Agyaman ak, Jake. Itala ang amalagip ko. Nga adagayam si iding tiin niya ko. Imposible mat arugit tinakitak. Kasano na pasamak, katawa met siding ni Chloe. Oh, Dayta tinuktalak. No asino dagiti kaduwak anaganak iti dayjay nga aldaw. Ken no anya ti address da. mala. Mangalak iti detective, tapno tumulong iti amin. Tapno saan ka nga agtaktak ka nagbanno. Planchaam amin dagita. Kitaam dayta bestidak akabarbaro, ta planchaam anaimbag. Aramatak dayta inton rabi. Amin ka di dagita kat planchaak, nanang. Ada ngamin aramidan mi ita, ija pagadalan. Mas importante dayta planchaam. Ngam ti kunkunam nga aramidam ije pagadalan. Dandani kami ngamin agturpos, nanang. Adupay ti activities mi. Kayat mo asawan. Siyak tag plancha. Planchaak to kumainton rabi iti daduma. Ayawanan ti adupay apambar. Darasam kit de, tapno malpas adagos. Isardang mo mampay tara aramidam, tay sakduan nak itidigos ko. Ilipas ko pa'y kano dayto, tatang. Mapanak pa'y ngamin iti pagadalan. Anya nga ilipas, makatigdigos akon. Ingkayon ija gripo, tatang. Isamsambot ko ngamin dayti plan-planchaak. Anya ang mapan ni Jay Gripo, danga. Adda ka nga ro na para sakdo. Mapanak pa'y ngamin iti pagadalan, tatang. No di ka pa'y lamapan, makaramag ka na eh. Anya jay kasla maururam. Inak man kitaan. Ti sinalbag a babae. Imparabaw na ti plancha iti kabarbaro abadok. Kat nauraman. Payman. Ay, ve! Ayan mo! Ay, ve! Napansin magdo, itidigos ko. Nauraman ti kabarbaro abistida kapag badok kumainton rabi. Apay di na inikatin nakasaksak a plansaya. Inikat na at isaksak na. Ngam imparabaw namat iti seda badok. Ay, nakurat-ratan. Sayang pa'y ti kabarbaro abadok. Ay, dagdang nga babae. Nakasakdo siguron. Paumahin na jay. Hoy, Ivy! Umay ka man dito, itaplansyaon ka. Nauraman ti badok. Nanang, imbaw nak magyamin ni tatang. Darasam! Ha! Napudot pa'y laang ti plansya. Umay ka tasikaman ti plansyak. Tamaraya ko na. Hoy! Agsabli ka ditoy! Apay ating maray ka! Ay, ti salbag a babaen. Huwento! Kamatang man ni Ivy! Taplansyak ti rupa na! Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di uliwayan na tinggen ti tuloy ti makalawas a serye tayo anapaulwan. Dakes at arigagay. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken itimat direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami itiinkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Tinapalabas, gaputan na bartek kenaladaw asimang pet ni Chloe, pinagungtan ni Jake daytoy. Nagpasugnon ti balasang ket sinapsapa na tinagtalaw, ket tapno maikan iti leksyon.
Pinadisable ni Jake amin ang mabalin na pangiruaran iti kwarta. Kabayatan na, mas daw ti agasawa a Cristel ken Jake. Nuapay nga awan unay dandanag da iti inaramid ni Chloe. Iti sabali abangir, madanagan da Mia ken Juancho, apudpudno ang naganak ni Chloe. Iti may sangal daw, nauran ti pinaplansya ni Mia ken ni Ivy abistida. Itagagayan, denggan nyo tituloy ti makalawas a serye tayo anapaulwan. Dakes at arigagay, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Hoy! Ginak itarayan! Agsupli ka ditoy! Huwag ka! Kamatang manday ta babae na kalkaw! Tirupa na! Papanak nga tahan. Ang mga namakabatan nak ni tatang. Diyak kayat ang maplansya ti rupag. Padasag ti ba pa ni Jibalay da Dave. Didak masurutan ni Jay. Dani ako ni ti kalsada. Agtarayak pa pumalasiw iti kalsada. Pakakitaan ta iti kunkunang a detektiv. Asitiktan, dito'y timbaga da pagna na mapanijay. Ikarkararag ko, asapay ko matamalaw-lawagan ti angin. Saan nga tabo nga lang tirigat mo naglibor? Iso anak ko na, da nakita masiding iti inyanak mo. Sa anak pa'y unay anak kapsot ini. Nakitak at talaga ti siding, sakbay anawananak iti pungit. Tiyakon ammo, ti simbarono anapasamak. At idi iti dalan ko nagapu iti Manila. Iti nagpasngay ka. Iso adyak na abutan yan. Maawatak magkit. Ha! Ada babaeng agtartaray. Ti preno ka! Nasagid samot ti babae. Rumarta, inta kitaan. Ay, sus. Ayan na nga eh! Naitarayan na kakadin ni Ivy! Iti nakita na kam kamatay. Dinardaras na ti nagbalasiw. Diyak mo no natalan. Apay nga rod a pinanawam. Manawak adagos. Tama ka numamwanda akam kamatag. Iso ana atalan. Ay, buhisit kit di. Sino pa'y nga iti para trabaho dito'y balay? Intanto kitain inton madamdama. No intaray, tinakadong parken ko na di ospital. Wenno intarayan da. Nakitam kuma at tinakadong parken ko ana. Tadawatan ta iti dakkel agatad. Ay, nalipatag bitay. Nagama ka. Ang mga no siyak ti mapabasol. Takam kamatag ngami. Awan pa'y puot ti balasan. Apay kastoy terinak. Madanagan ak ulay. Asidag tayo na iti ospital. Pagkalman, direktam. Nakakaasi ti tsura na. Awan puot na. Limitam ti takyag. Kanabaga na. Awan mat unay tinadangran kan ko na. Ta nakaprero ang adagos inay. Apay, kas na nabambadnog nagtartaray. Ada tayo niti ospital. Malangarot. Bumabatan. Sinalbag? Saan ka makairuar iti kwarta? Didak matawagan. Wano sa pulan da papakan mama. Buisit ti kastoy. Awanan ti kwarta. Pimanawak pa ijabalay ti gayam ko. Papanak nga ruditan. Sapay mabisina kun. May san nga oras tinapalabas. Manipod na atalan ni Ivy ako nam. Inta kitaan no adapay ijay. No intarayan tinangatal. Oh, awanin ti para trabaho dito'y balay. Ay, sapay maturog ako ma. Napuyatan ti tao. Jakmet nga rod ammo no sa dino ti kunam anak kaatalan na. Ay, awan agluto iti kananta inton madamdama. Sige man lang ay. Visit kit day. Jaklakit di masango ti agluto kas kada aglaba. No awan ni Ivy. Asino nga iti mga ramid kadagita. Ay, sa bagay ah. Awan ti baba unay. No awan tayo dyan, babae. Iso nga inta kitaan tapno adag trabaho dito'y balay. Ang mga numakapanaw.
Awan kanumat tinadangran iti balasang. Kung na ti doktor, babaan iti resulta tinaramid da a test. Apay nga rod nga awan puot na itay. Amangan kanuno na bannog, ken na-stress. Sana nayunan iti pan nakakigtot na gapu iti pan nakadungpar na. Pero may adanag ko itayan. Ay na, kunak no agbalin ako na kriminal. Kasano ko mga agbalin ka a kriminal, kat saan mumot nga ingagara? Jakman mo. Ngam nakaro ti panagtibayok. Apa man, naplisak ti balasang. Uray siyak nga rod. Kung na ti doktor abarang inton madamdama, makapuutan ti balasang. Awan met dito'y kunam ang nakadungparan na. Awan mo gagpaiso. Awan pa'y makita adara. No natalan. Nakita ka na tungpar. Natumba pa'y dito'y apasay. Awan met ti makita adara dito'y. Amangan no nasagid laeng mat. No saan ang napakaruan? Agawid to siguro. Ay, nalabit akas na. Awan met sa bali apagawidan na. Agawid tagay din. Tinak maturog. Sino nga'y ti agluto ka nagsakdo? Saan pa'y anaplansya ti badok? Tanauram met yabistida. Pagkita kanton ti sabalya pagbadaw. Anya nga itaramidin ta dito'y. Ay, napnapanan nga tanti sinalbag a babae. Sino pa'y itan ti agtrabaho iyay balay? Kumusta ka, iha? Kumustan tirik na? Sa dino ti ayan ko? Sino kayo? Siyak ni Cristel. Anyat na ganda giti dadakkel mo. Awagan ta ida. Taumay da kasukunan. Saan? Pangasim, ma'am. Di mo ko maawagan ti dadakkel ko. Ha? Apay, nagtalaw ka kadi. Nagdaraya, takam kamaten da. Plantsaan da kano ti rupak. Anya? Apay aplansyahan da turupang. Naranggas da kanyak, ma'am. Irurumandag. Anyat basod mo. Apay aplansyahan da ka ako nam. Agpaplantsaak. Iti imbaonak ni tatang amapan sumakdo iti pagdigos na. Kalpasan na? Jak amo Tay di makadano nakiji balay mi. Anak kasusoon iti timba. Isabsabat ni nanang ti plantya. Nagtarayak. Kat kinamat nakmat ni tatang, ma'am. Iso akala at abimbalasiw ka iti kalsada? Dayta ti pudno, ma'am. Ma'am, pangasim. Tadi mo ibagbaga ti ayan ko, ma'am. Kumusta dito ospital? Oh, kasanon ti pasyente? Nakariingan ang nakakaasi. Diyak kaya tapanawan. Masya nakunay kankwana. Ala, umayak to dita, nurumwarak dito opisina. O sige, taurayan ka. Ado ti kayat ko amaamuan iti balasang. Binaybay akpay lang nga makaturog. Takasla kayat na bay ti maturog. Inawaga mo, dagiti dadakkel na? Saan? Di na kayat. Tanaranggas da kanukan kuana. Intarayan na ida. Tadangran da kanu. Anya, pudno ka di data. Uwan, makasangit anang ibaga. Panagkunak saan nga agul-ulbod. Malangarod, urayan dak dita. Bye. Hoy, agreeing kan, Juancho. Maladaw tan iti trabaho. Maganda ka din. Anya ti masida. Anya amangan, awan tinaluto amakan. Anya, kahit awan pa'y katijaytang nga. Anya nga itatikanan ta. Dayta nga rod ti pakasurunak, idi makariingak awan naluto. Awan pa'y nasakdo adanom. Daytoy itatirigat na. Awan ti baunta. Apay, di pala si Mang Pudmay, dayjay nga ibay. No ayan nakit nga taa, nunap-napanan na.
Ay, sapay di tapay nagsweldo. Inta ko mamanga ni Jerwang. Iha, kumusta itang tirik nam? Mayat-matan, ma'am. Apay nga rod, analiday ka. Saan ka di arumbang amaragsakan ka? Tamakaawid ka. Kabutang ko tananang kantatang, ma'am. Mabalin ka di nga alaan da kakatulong yo. Uray awan sweldo. Basta ang tuloy ak nga agadal, ma'am. Pagad adalam ka di, iha. Iti public school, ma'am. Nujak agkamali. Siyak ti makagunod. Iti kangatuan apang madayaw. Itun agturpos kami. Wow! Amom ka di nga idi agad adalak. Kadayon ba't asyak ti makagunod iti kangatuan apang madayaw? Kasta ka di, ma'am. Ma'am, patganyo ka di tikid daw ko. Nga agbalinak laangan akatulong yo. Sige. Umay ka. Ngam saan akatulong ti pangibilangak ken ka. No di kat, anak. Agpaiso ka di, ma'am. Umayak iti balayo. Wen, yawid da ka ijay balay. Apaman ang makarwar ka diti ospital. Daytoy ti balay ni iha. Sige, umunag ka. Yamam mo ka iti katulong mi. Agyaman ak unay, ma'am. Nagdakkel magdayam ti balayo. Wen iha. Medyo adon tilangan mo. Gapo iti pan naka-ospital mo. Nangala ak iti medical certificate nga ipakitam ijay pagadalan nyo. Agyaman ak manen, ma'am. O sige, ingkapay aginana iti agbalin asilid mo. Ingkan tugumatang iti kasapulam agamit mo. Ikan ka iti paggatang mo. Agyaman ako, unay, ma'am. Nagsaya at kayo at talaga. Kas kay lasanta. Kasta ko maninanang ko. Nalabas mo't day ta santa ako nam, iha. Sika? Ha? Amira, mom day ti balasan? Di kayat ko asawan. Daytoy tinadong pareho, ma'am? Apay anas daw kalaunay nakakita kan kuana, Amira. Nana, Amira? Kasla, nakitkita kayon. Nakakitkita ak nga takada kayo. Kwa? Ay, jakan mo akan ka, basang. Saan nga ta nga da kayong ingas ko nakitam? Basta da nakakitkita ak kada kayo, Nana. Ngam nabayagan. Lagi bakpay. No sa di, no tinakakitkita ang kada kayo. Ay, amangan no sa bale, basang. Kasta nga ta? Apay naglangan ka iti makadomingo? Nadong parak itilogan. Kat impandak iti ospital. Awan mo't makita kasugat mo. Saan mo't kiti unay anapigsa? Limitam na ang titakyag kan abagag. Awan kanumot na dangran kanya. Anya nga iti ko na dagiti dadakkel mo idinadungpar ka. Di dapay siguro amo anadong parak. Tinakadungpar kanya, tinanggipan kanyak iti ospital. Anya? Di da ka binirok dagiti parents mo? Diyak kayatan ti agsubli iti balay mi. Nasingsing po tinakadungpar kanyak. Nagpayawid ak iti balay da. Iha, apay asikat ti aglutluto. Ayan ni Amira. Madmati ka no ti bagina, ma'am. Isa siya tinagluto, takaasimot. Nagtumar nga ta iti agas na. Inikak iti gatas kan tinapay, sakbay ang nagtumar, ma'am. Nasayaat, iha.
Jak nagbidot anang iyawid kan ka. Anggam, saan da ka nga taasapulan dagiti dadakkel mo? Mabalin asapulan dakto. Taawan ngamin agtrabaho iji balay, ma'am. Tila pa nagtrabahom ka di tinapatag kadakwada. Ma'am, adda atap ko. Asaan nga isuda ti pudno adadakkel ko. Takanayon dak ngamin aranggasan. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di uliwayan at tinggin, ti tuloy, ti makalawas, aserye tayo, anapaulwan. Dakes, atarigagay. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika. Ken itimat direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami, itinkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Tinapalabas, iti panangkamat ni Juancho ken ni Ivy, apag isumet alumabas ti lugan da Jay, ket nasagid ti balasang, pimanaw adagos ni Juancho, adi na nabigbig ti nakapadungpar ka ni Ivy. Intaray met adagos dagiti agasawa ti balasang iti ospital, ket idi makapud na itoy. Kinalikaguman na nga ijay balay da Cristel ti pakiawidan na. Iti sabali a pangir, masursuron ken mabisin ni Chloe, ta saan a makaerwar iti kwarta. Idinadanon ti panagawid da Cristel, insurot da ni Ivy, nasdaw ni Amira. Mariribukan ti katulong, no ibutaktaknan ti palimad. Itagagayem, dinggan nyo tituloy ti makalawas aserye tayo anapaulwan. Dakes at arigagay, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Ti panagtrabahom laka di tinapatag kadakwada. Ma'am, adda atap ko. Asaan nga isuda ti pudno adadakkel ko. Takanayon dak aranggasan. Adda ka di kasta anaganak. Ranggasan dati anak da. Kasta dagiti dadakkel ko, ma'am. Isu siguro adi da kasapulan. Taamo da anak kamalida. No agdarum ka, sigurado amadusa da. Oray naranggas da kanyak. Awan panggap ko nga agdarom. Tadadakkel ko payla ida, ma'am. Panagkunak, nasingpet ka nga inanak, Ivy. Kasano, ada ka din nakitam a detective? Adan, napanay di ospital. Nagkidaw da pa iti pamalubos ti maseknan. Sakbaya kita ang dadagiti records. Nasaya no kasta. Kayat ko amaamuan dagiti kinagiddan ko anaganak idi. Medyo narigat ipaparamid ta. Tanapuuran sa ti ospital idi. Ti ngay sigod nga ospital. Nairaman nga ta, dagiti daan a records idi nauram ti daan nga ospital. Dahil tati ditayan mo. Sapay lako mga rod, taad na paglawagan ti amin. Di ka maawanan itinamnama. Apay apasapsapol mo ti kaduam anaganak ide, madam? Adda kayat ko adoktalan, Amira. Doktalan? Kunam, madam? Anya ngay dayjay? Saan asinsinan ti kayat ko amaamuan? Awan ti pakain ay gamit ti parikot ko. Iso asaan na masapul amaamuam. Ay,
Kastagayam, madam. Ay, kunak no mabalin ama amuan. Ay, kat ni ay bingay, madam. Agyan ka dimot ditoy. Wen, nalagaan tirik nakan ko na. Nagsingpat nga ubing. Kat ni Senyorita Chloe, madam. Saan yung kadi apasapol? Awan tinang papanaw kan ko na. Agdisnudo nga agawid no kayat na. Naimbang taduha talaan dito'y salas, balasang kaw. Di mo kadi kaya ti agawid iti balayaw? Nauyong dagiti dadakkel ko, nana. Manipod pa'y ubingag. Jak narik na, ti panangipatag da kanya, kas may nga anak. Kabkabilan da ka kadi, basa? Nana. Day tinaudi. Kat plantsaon ko man ni nanang tirupak. Ti marayak. Iso ajak na puutan tilugan anang sagid kanya. Apay plantsaan na ti rupam? Madama ti panagplansak. Idi imbaunak ni tatang asumakdo iti digos na. Jak amuan na oram gayam ti bestida ni nanang a plan-plansaok. Nalipatak siguro nga inik ka ti plansaa. Kas tagayam ka ulpit ti dadakkel mo? Kasano ngay numay da kaalaan ditoy? Ay, jak kaya ti agawit, nana. Kan, nasidag ngamin tirik na, kada Ma'am Cristel. Kan, sir. Nagsingpat da kanyak. Naggasat kit din ti anak da. Ah? Anak da, kunam? Ay, kwa, nagtalaw ti anak da. Taapay ang nagdalaw, nana. Sulpang kan expoiled ngamin. Pabirok ko nga ta ni Ivy. Awan pa'y ibaon dito'y balay. Ay maamakak. Ang mga numaamuan ti masignan ang naatalag gaputakam kamatag. Makabasol tangata no ibagana. Ay kat sigurado day ta. Jak laki di kaya ti mabalaw. May raman ka pa ya. Tasikatin ang mandar kanyak ang kamatag. Kasta ka di. Kasanong arutan. Dita ka di sa pulan. Kasano no nagpulong kadagiti masignan? Kaya't mo kadi ang mabalod ta. Ay pakpakawan. Day takat may balbaludan. Amangan mat no adda nagkamangan na. Apay asaan nga agawid? Day tangarod ti pagamkak. No pilitin ta nga alain iti nagkamangan na. Ang mga no ibutaktak na. Ari nang ranggasan ta. Ay sinalbag kit di. Sino itan tagtrabaho dito'y balay? Hello? Asino ka di daytoy? Kabarbaro ba't a number? Scammer ka kaday? Anya nga scammer? Tarupang? Di na ka disapsapulan na tapakan, mama? Ay, kunada mo, asi ka kano ti pimanaw. Iso asi ka kanumat, ti makaambong agawid. Anya, magtanda kita alaganak. Di da pa'y amo sa pulan ti anak da? Addan dito'y ti anak da. Anya? Ulit naman timbagam? Adak di perwar. Kasano nga ibagam nga da ti anak da dita? Ah? Ay, anya timbaga kon? Ay, matartarantak, paikit din. Ay, si kaabak-bakatan. Agkabaw kansan. Saan mo nga mo ti sasawam? Ah? Ay, pasensyan. Bye. Ay, nailawan ko nga imbaga. Niyamot dayto yung iwat. Nasakit ka diti sa kayo, ma'am. Imparabaw yung maditalamisaan. Kabayatan ang nakatugaw kayo iti sofa. Wen na rod, anak. Medyo nailigos, idi umuli ak dita agdan. Nabannog sa idi nagnagnaak. Ada nga minapanan mi kadagiti kakadwak. Agtugawak iti baba. Iparabaw yun dito ilupok ta ilotak ti sa kayo, ma'am. Aliman nga rod, anak ko. Sige, ma'am. Agtugawak iti baba. Kalpasan na. Ilutak day ta sa kayo. Ita. Inayadak nga ilutan, ma'am. Oh, Mhm.
Nagmayaten, anak ko. Makaginawak. Nagsingpet ka nga ubing. Apay anaranggas kan kakunam, dagiti dadakkel mo. Saan dak siguro nga anak dagiti dadakkel ko, ma'am? Amang ano pinigpidot daklaan. Saan ka kumaapumampanaw diti balay? Ibilang ka nga anak. Jake, ibilang ta nga anak ni Ivy. Nagsingpat nga ubing. Isun sa kano ti kalaingan ije pagadalan da. Bareng ano di daalan diti balay. Panagkunakit kayat na matagyan ditoy. Ay, uwan. Mano nga aldawan asan asimbang pet ni Chloe. Doon na ibusen ti kwarta na. Sigurado nga agawid. Makapaawan ganas tinagmadi a kababalin na. Imbag pahay ni Ivy. Kasjay kumamat ni Chloe. Mapayakas dyan na. Di na kaya ti padisiplinaan. Day tangarod kat. Maitid mat amin akayat na. Imbag ta si Mangpet kan. Kasibsibat ti detective. Kat, anya ti resulta. Sorry, ngem nairaman ka no anapuuran dagiti daan a records. Awan ka din tinamnamak amalawlawagan ti amin. Sigurado ka iti ibagbagam anakitam? Idi nagpasngay ka? Wahan, Jake. Ngam ti kamalik. Apay ajak nadlaw idi addan puot ko. Jakmat nga minan kinita ti inyag da nga ubing iti katrek. Jak kinita ti likod ti lapayag na. Di mo kunain asabali nga ubing, tinyag da iti katrem. Idi na ipalagip kanyak ti tagtagainap ko. Nalagip ko ti amin. Talaga nga adda nakitak asiling iti likod ti lapayag ti pasngay ko. Magkintayagak iti bagbagam Kalpasan na nakitak ti siding. Nagkapsutak. Kadjakon amo tinapasamak. Hustumat nga daki din. Irwardakan iti delivery room. Sika nga umuna ti inasikasok, sakbaya kinitak ti ubing. Idi addan puot ko. Kinidaw ko ayag dati anak ko. Kat nalipat akon, ti maipapan iti siding. Nana Amira, madamag ko man. Apay ang nagtalaw ti anak ni ma'am. Apay adamdamagam pay day tabalasang kao. Siyak ngamin kat nagtalaw wak na uyong dagiti dadakkel ko. Ngamdamam kan sir kat nasingpet da. Naladaw asin Mangpet sakit na bartag. Pinagungtan ni sir. Imbaga na nga agsarita da iti kabigatan na. Sinapsapa na mutin tinagtalaw. Anya ka di tinagan ti anak da, nana? Chloe, tinagan ti anak da. Ni Chloe, akanayon nga itulod ti logan, itigay ti asidag ti pagadalan ni? Agam-am mo kayo ka ni Chloe? Ado ti makaam-am mo kan kwa na. Gaputa kanayon nga itulod ti kotse. Ngamjak am-am mo, nana. Aga sidagla ang ti pagadalan mi. Kunaklakit din, no? Agam-am mo kayo? Hello, Mia. Adda detektive nga imbaon da madam amang birok iti kadwa na anaganak idi ija ospital. Kaapay ka, no? Jak maawatan. Basta, nadamag ko nga nang bayad da iti detektive. Adda ka dilinablabid mo dita. Anya kumangay ti labidag. Ang amkwa, adda ni... Adda ka din ni Chloe. Ay, saan? Dawag na kanyak. Damdamagan na no sapsapulan da, sir. Kat, anya nga itimbagam. Imbaga ka, imbaga ni sir.
Nga awan ng papanaw kun kwa na. Iso ama ka amumat nga agsublay. Sinalbag dagiti nga agasawa. Apay adida pasapol ni Chloe. Tikit din kagiddan na kano anaganak ti pasapsapol na iti detektiv. Tapay apasapol na. Pangsapulan da ngay. Kit nauram idi jay sigod nga ospital. Awanan na ti record. Apay nga ta pasapol na. Nakitak idi ospital. Idi naganaka. Ngam sa anak anagpadlaw. Gapo iti tarigagay ko. Masiguradom ka di adi na ka nakita. Sa anak nga rod anagpadlaw. Tadakit nga rod panggap ko nga aramidan. Kit nagbalik ito. Naisukat ti anak ta iti anak na. Ngam napanangatan ni Chloe ngay. Awit mo matisagad, basang. Ada nga min bulong anaragrag iti aglawlaw ti swimming pool, nana. Inaksagadan. Ay, sige man nga rod, balasang ko. Imbag lakit din, tada ka akadwak ditoy. Awan nga min klase may ita, nana. Tumulong akmat ang agdalos. Amom, maay-ayo kan ka ni madam. Nasingpet kan nagagat ka kanaw. Subadak mat ati kinasaya at da kanyak, nana. Panakairan-rana na nakaumay ka dito'y balayda. Nagsaya atay. Ada kayong matgayam dito asidag ti swimming pool, ma'am. Ambom ka di ti aglangoy, iha. Saan, ma'am? Tsak pa'y napadas ti aglangoy. Awan swimming pool mi. Padasem ti aglangoy. Agpractice kang aglangoy iti swimming pool. Dalusak pa'y ti aglawlaw, ma'am. Kalpasan na. Agsursuro ak nga aglangoy. O sige, taisuro ka. Agtugawak pa'y dito'y lino. Wen, ma'am. Agawa ak tagdalos tap naglangoy ta. Isuro dak, ma'am. Wen. Sige ha. Adda pa'y alaak biit. Agsubli ak inton madamdama. Wen, ma'am. Mapadasak matlaangan ti aglangoy. Isuro na kano ni Ma'am Cristel. Nakaan-anos ni Ma'am Cristel kanya. Nagpintas pa'y. Magnaak man itigit ti swimming pool. Agpariirak pa'y. Sakbay nga umunagak iti unag. Aguray ka. Saan mat ani bakit amira ti agsagsagad? Ha? Adda ka ti sa bali akatulong? Di nakita ta nakatalikod. Inayadak ti umasidag. Iduron ko tapno maipisok iti swimming pool. Itan. Aglangoy ka! Nagdi mo kaya ti malmas! Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, denggen intun bigat ti paggibusan ti makalawas a serye tayo anapaulwan. Dakes at arigagay. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero Nalika. Ken itimet direksyon ni Virgie Putlay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami itin kay Panang Tarabay.